Vlajče Kostaćov iz Kalčinih priča Mihajla Golubovića Vlajče Kostaćov Malečak, nema garšin i polovin. Ubav je bija, ne bija grub, a su mu evropejske, štim flete sa svisoki topuci zbog što je bija malečak. Ka u zavrzanu i štirkošulju košulju nosije je i delnik i praznik. Jelek mu je bijao crn somot, a šešir tvrd polucilindar, žuta farba. Zboreše kako iskršen basa, smeješe se pod note. Kad će mu reknu vlajče, imaš dve ljute za jedno smejanje, cela majana se obrne na kude njeg, a on slte zine i po dva minuta će traje. Aha, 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 aha. Od golemu je familiju bija. Jedan je bija kostać u lulu. Kuća gi beše kud malu crkvu sproću Lozanca. Najgolema i najubava kuća bila je u Niš. Imala je trije sedam sobe, koje goleme, koje malečke, a baška kujne, kujničiki, odaje, kileri, dolapi, štale, mutvaci i drugi takravati. Svi su mu pomreli, a žena mu pobeže, te beše stanuja samu ovolku kuću kako gorocvet u Gabrovačko brdo. Dobar je bija kako blag dnj, za sirotinju bija je melem. Učenje bija. Tatko ga je davaje još u tursko vreme u čkolje Beligradske, te kad je izučija sve ništo, stanuje prvi advokat u Niš. ne zboraše pokojni vlače od sto sorte. Jedni se vikaju sersemi, jedni ajdamaci, pa ima surtuci, pa djozboja džije, pa pelivani, pa tetizi, pa krcuge, pa ima što gi vikaju keleši. Pal dupi, sojtarije, konja rilov, džije i bog će ti gi svi iskaže. Svi su jedna tajfa jedan pamet. Ja da vi vam kazujem, a vi da slušate ubavo. Beše mi boba mnogo sert čovek. Ako se s obajle ne dignemo s bratami, će ne pobije i to se ska išbiješe, zbog tu i njegovu ljutinu i od stra stanu kako bazovka suv, a brljiv kako ovca. Vlajče, Donesi mangal i turi džezve za kafu, tatko mi vika. Ja mesto mangal donesem u džube, pa stanem pri njeg i plačećkim mu zborim. Evo, bobo, džube, što iskaš? Kakvo te džube snašlo, ansana si čim pezvenk peksoj. Gluvli si gluvčo. E te koji ti je bilo svaki dan? On traži činiju, ja mu donesem cokule, on traži cokule, ja mu donesem mašu. Vikne mi, Zatvori vrata, ja iznosim jastrci i sobu napolje. Kažem vi, u Fatijama beše stra od njeg, pa sam bija ametom brljiv čovek, a imaja sam 28 godine, još se ne be oženija. Starinski ljudi, njemu mu ne pada na pamet da sam u Fatija stra od njeg, neg će vikne dadu, men će me i sobu i brata mi mlađeg i tg će počnu nikime kami i laf mu abeti. Ja iskočim iz sobu pa počnem da traskam se s cokule, bajgim, čud idem dole, a ja jok, nego skinem cokule pa polagrčko priđem uz vrata, načuljim muši i slušam što zboru. Mori zojke, što će da je navlajčete ovo koji stanudite brljivo. Što pa to i pituješ? Seća se viće, ne malečak. Ko džami ti, Ampa, zar ne znaš da je uzeja od pokladi 29. godinu? Ja, zašto ti vikam noću, ne zadevaj me, ko staću vlajče, budan, ti misliš dok on zrka da spije. Još koliko put, uni jedno vreme pituje, majke, spiješ li? Pa što da pravimo? Što pravi cel svet, to će i mi da pravimo, da ga ženimo. Kad ču toj, odmah kosa od vrata i poče mi ništo trupka pod grudi treba mi počeše krču, ufati me i se na oči tmnina, zavedo, zavedo, te da ne beše blizu trobazan, ćaše da padne. Mnogo sam rzeja devojke, da gi ne vidim sa soči. Kad gi pa vidim da pođu u amam sa zbošće, sa sturenu krnu na glav i sa nategljene veđe, ću da puknem i taj dan ne mog da ručam. Ne mi je takvo im sile, a na koga sam se ja frlija, je dan bog da znaje. I Boba i Dada dali mi se u brigu zbog radi men, pa po svu noć ne spiju slte si od men zboru i koju će devojku da mi uzmu. Dada će posluša malko da li sam zaspaja pa će počne u Ić mlogo da se ne akamo, nego pobožić da ga ženimo. Pa vidiš ja ne sam kazuvala počeja da čuri tutun. Onomad mu opraje jedna bele pantalone, pa kad da izvrnem džepovi, a ono puno troške od lebi i trunke od tutun. Pročurilo dite od muku. Cela mala se uzbuni za moje ženenje i počeše me ozboruju. Muka, živa gifaća, ne znaju odokle sam uzeja devojku i čijaje. Puče glas po celni ostaćev, uzima devojku iz Bulgariju, a iz varošću Stendil. Edni vikaju bugarka, jedni. vikaju... Jevrejka je. Jedni izne soše kako su u gunogi i sečene do polovin zbog škrofule ama je mnogo bogata i da mi je zinula ala za pare pri tolke naše ubave devojke. Jedni vikaju vlajčina mlada nevesta sa sjedno oko gleda u goricu a sa s drugo u vinik. Jedni proneli glas da je ćelava i da izbog tog nosi arnautski ćele poš pa odozgor zgor tuđu kosu. Jedni izneli ima guvika preko sedam godine, pa ni jedan zub nema u glav. A kad zborit ćete, upljuje se s pljunku na 20 koraka. Kazu embi, što ti ne su izneli, a men me niki ne sme pita što je bilo i kako je bilo. I boba mi to sve čuje, pa si ću ti. Digomo se mi... Familija uću stendil po devojku i brš po božić dove domogu u niš cel varoš iskočija, koja je na štaciju, koja je po sokaci, da vidi mlada na vestu. Kad iskočimo iz voz, prvo se mi umo, a mlada vestu ostavimo na kraj, te kad se ona pojavi i stupnu se s malečku nogu na merdevini od vagon, svini šlije kako posrani pogledaše u men i otidoše si s, s šapkanje. Ja nek teja nikog da pogledam. Jutre dan, u golemu crkvu, puna crkva, ne sam nikog vikaja, slte rodbinu i niki moji drugari, bećari kako men. Na mlada nevestu, u Sofiju, šušti svila i kadifa, pa te strada gu pogledaš. Što je glavno, ja zabre i da vi kažem. Najsiroma čovek pa ima nove aljine za svadbo, a ja i gim gazdinski sin, pa se venča u stare aljine, slte što beju ispeglane sa sutiju kod jorgaća pantalonđiju. Sam sam kriv. Mesto da idem u prvi majstori, men mena đoše kosta nastupi patka i mita vladika kud margera kafeđiju, pa će da počnu uz rakiju. Vlajče, mi čujemo ništo, s te istin li je ili je jan loš? Istin je istin, nema kuda viće da se krije. Pa kad je takoj nemoj ne zaminjuješ nego da ti mi napravimo aljine venčane, ti znaješ dućanu pokrijenu čaršiju. Firma nije turena ispod penđer do kaldrmu da se bolje vidi i čati. Na nju pisuje krojačka radnja kud vrednog radenika. Ako ste vi dvojica vredni, reknu gi ja, ono ja ne znajem što su katlabani. Vi mi ga ne mož svršite do svadbu. Mili, na pet dna pređi svadbu ima šaljine tkoj biva. Sami će gi šijemo, da se znaje jer bo se jedan put ženi vlajče Kostaćov. Oću, vam iskam da mi uzmete meru na golu snagu, iskam da su mi aljine pripijene uz men, da ne mrdaju, a tama ovam da su u igun naprajene, pa em da se falim, em vi da zadobijete mušterije, pa zbog tog je dan od vas nek dođe jutre u amam da mi uzme meru. istin, jutre dan dođe sa bajle u mam mita vladikar, bab majstor. Akšem lagas gazda vlajče, izručali dunju, jelitniku niku kiselu papriku. Akšem ešketer, bok e još buldun, vladiko, čekam te već dva sata. Brepa ti si došaje u polovin noć? Mlogo ladna voda, bre, ovoj zalubenice da se ladu, ne za ljudi, vika majstor. Vladika kako vladika, kude je ono naučilo na rabotenje? Odma razvije ono što beše poneja za frušluk. Raspasa se, zašto mu golema mašina, pa prvo viknu. Oj švabice, crvena ti rekla, volo bi te nek kašiku mleka. Meru more prvo uzmi, zašto kad se načukaš rakiju, ništa neće da bidne od meru. Ponejali si santimetru. Vlajče ne beri gajle, vika mi muka bi bilo da je došeja nastupi patka, a sa smenko lajče iskočiš na kraj. Ulegomo u amamu. On ponese santimetrum preko grbinu i sednumo u jednu kurnu. Tu i malo posedemo dok izvadimo sa skese kir pa se isprućamo na džubek taška ko somovi za spamo obojička, erbo se načukamo rakištinu. Telak ne probudi i mi si pođomo. Po čemu se obukujemo pa kad se obukomo otidemo si dom, a jutre dan se jase se ti dek mi ne uzeja meru te trč u dućanu. Zateko i vladiku i nastupi patku, uz jedno šporeče držu po jednu ložicu i zboru. Ovakav paprikaš, nega je ručajan i persijski šak. Ja ulegu unutra i smijem se što da pravim, pa zborim na vladiku. Abre bo kluk sorto, za bek tajfo, pa ti mi ne uze meru. I, a ti da si živi zdrav, uspavanje ti ja uz omeru Kako uspavanje? Izmeri, džubek taš, taj će da je dužina i za tebe a sestra bičin Đotperdesi, perdesi, kako za svi, tako i za tebe. Jedna je mera i na probu će kastrimo koliko treba. Ono mi ne smo majstori od jučer. Nam nije dosta da te prostrelimo se soči, pa ka put u igun da bidne te koji biva. Vlajče, od nas da ručaš i da gledaš krojenje tvoje aljine. Otima se ono di se, a ja. Moraš pa moraš, ostanu pri njih. Kad poručamo i popimo trioke vino od esnavsku kafanu, tako uze nastupi patka nožice i zelen sapun, pa poče da kroji. Ajde neka je Airlija da Bog da vlajče da ti se vrati i na omlađeji. Da paziš pravo nemoj da mrdaš kako oveja nožice, zašto od prvi put kako se pokažeš, toj će ti ostane. Ubavo otvaraj oči i zapni da ti popucaju pulovi vlajčevi kam i vladika. Iska se ti malo udaraš na Belegiju zašto si mlogo prošlo, a vikaju te je iz Čustendil mlogo su na sn. Od nas počni i crno vino i meso na žar, pa obrni na džigericu. Ako provrtiš rupu sa ćebap sa smali prst, iskačaj slobodno pred popa, ić se ne plaši. More de, krojite tuj, gospod ve ubija, i sg mi još smešno kud ve nađe za svadbene aljine, to niti će bidnu aljine, ni daj Bože. Vlajče, pantalone će bidnu malo na bore, kaput džot perde si će liči na rep od lastavicu i će ti stoji kako devojčiki kad obuču kuklu. Elek će bidne, elek bilja riši od zelenu čolju, kako na bilijar s dva reda pulovi i s džep iznutra zbog trgovinu. Nemogaviće da se dim imam poslu pa si oti kad za svadbu aljine još nesu azr. Kam aljine be fortune? Pa mi vlajče znajemo da ti imaš mnogo aljine i sve su kako nove, a i oveja su gotove slte da se udaru pulovi i da gi se udari tija Jutro gi donosimo sobajle. Nit gi donesoše ni ništo, a cela mi se čaršija smeje. Pa ti si bre vlajče učen, zar ne vidiš dek su od komendiju turili firmu kod vrednog radenika? Zar ne vidiš kako su gobe sili ispod penđer? Ama i ja sam znaja za te sojtarije, ali koj te natera neka Kenza te u nji poruči. Zakazu vavi za mlada nevestu. Šušti svila pa će da prsne na snagbu od ubavinju i krasotinju. Puna kuća gosti, ripaju, vikaju, oro se igra. Ja se slte majem oko to cilo. Bek ko zamorem pa se sam pitujem, Majku mu, da li me se ništo omađija ovaj vladika, te se majem oko to cilo, da li ništo pogano pojedon, ne znajem. Prođe i taj dan. mu što bijama, s smojuću stendilku ne sam mogaja da se spoređujem. Svegu ništo ne je pravo. Mršti se, ljuti se, neće se s men da spije zbog što bez dim na rakiju i svako veče me tera da mijem noge sladnu vodu. Ja se ne umivam sladnu vodu, te ću noge da mijem. Živemo od koji godinu i pol dna, pa posle što je bilo ću vi ga iskažem. Cel varoš zbori od moje umenje i dobivanje u sudovi. Vlajče, on će ti svršuj poslu, mnogo je fiškali u čije je čkolje. Po vzdan dolazu ba i gim ljudi u moju kuću za savjetovanje, pa je dan reko si sebe, Ovoj bi trebalo da dođe još niki advokat u niš, jer ću ja padnem od rabotu po sudovi prvu parnicu ja sam i Maja s mojega imenjaka Vlajka Milenkovog zbog spanak i meso. A je veka koje je bilo. Kupim ja jedan dan spanak, pa ga ispratim dom da se napravi paprikaš, ama bez meso. Žena taman dobila, te ti ga momak kasapski doneja kilo goveđinu i reknuja. Pratio go sam Vlajko advokat. To je meso ne sam ja kupija, nego moj imenjak Vlajko, pa reknuja na momci odnesite u kuću vlajka advokata. Momci se pogledali, dopitali se i svi pa naš vlajče zrga ne znajete. Ja ti i toj ništa ništo ne sam znaja, pa kad dođo dom, se dozru sede i žena i tur jedan tas jelo, donija tasovi iz sefertas. Počeja da si pujem i osjećam kud ložica. Tas dubog pa ne mog da vidim, te se podigo kad ima što da spazim. Meso. Pade mi ložica u tas, stanu se s žvakanje, izbime znojću Orlinski, pogleda u ženu pa se digo od ručak. Pretaraška sve sobe, svi sandaci, svi kreveti, svi minderlci, aljine, refovi, tavan, podrum, kenefi. Gleda ispod kreveti i iskača čak i u avliju, trča po portu crkvenu. Niki živ. Otvori vilice kako Arslan, digo nož pa viknu. Ženo, kazuj, koje bija pri teb. Ja ti ne sam pratija meso, sl te spanak. Kazuj, jer bo te ubivam na mesto kurvoću stendilska. Meli čopek pek soj. Kazuj, koje bija, koje dolazija da im prvo njeg da smažem, pa tk da se vrnem teb, da sostavim s crnu zemlju. Žena me gleda, smešno gupa mi vika. Bogati što ne maneš tu i rakiju, zar ne vidiš još malo pa da te vodim u špitalj pri Ludi? Što ti je si se sgra zvikaja? Lud si, brljiv li si? Zar te ja znajem što rabotiš po čaršiju i što ispraćaš dom? Što si ispratija, to i sam izgotvila. Pa što iskaš više? Ja se još ponaljuti pa guviknem. Sobiraj partalji i pritatka, ne treba mi men takva žena. Če da mislite vi da me je poslušala, jok, čim to je reko, diže se od sofru, sabra što gu je trebalo i odma taj večer na štaciju i čekala do jutro pa si otišla. Po toj smo poveli brakolomnu parnicu. Ja se još nesam razladio od ljutinu, dođi mi poziv iz opštinu. Vlajče Kostaćev, advokat ovdašnji, da dođe u opštinu po tužbu Vlajka Milenkovog advokata ovdašnjeg zbog ukradeno meso. Dokazi kasapski momci. Prijavnik Coci Grgurović, 28. april 1893. Niš. Kada dođe taj dan, dignem se te u opštinu. Kmetovi posedali apisuje pisar Vilovac. Vlajkovika, ostajem pri tužbu. Ja ga pogleda pa reko, ostajem pri odgovor. Ja ne znajem tvoj odgovor, džapa se Vlajko srdito. I ja ne znam tvoju tužbu, ja mu zborim. Nek se pročati. Može. Kupio sam jednu kilu goveđine u radnji Sotira Lilkinog za četiri groša i naredio da se odnese mojoj kući. Meso nije odneseno mojoj kući, već nekog vlajka Kostačevića Buđaklija advokata. Gospodin Buđaklija nije to meso vratio natrag, već skuvao i pojeo kao svoju svojinu. Tužim ga i molim sud da ga osudi da plati četiri groša koliko i košta jedno kilo goveđine. Da plati naknadu meni i mojoj porodici što smo toga dana gladovali po oceni veštaka i na ime ostalih troškova 50 dinara. Taksu polažem. Izvolite go vlajče, daje odgovor, reče mi Đoka Kmet. Poče ja. Ja imam slte dva reča da kažem. Umesto svaki odgovor tužim go vlajka za brakolomstvo. Jerbo je i sam priznaja da je kupija meso i da ga odneja na moju ženu, koju sam ja zbog toj meso ispudio iz kuću i počeja brakorazvodnu parnicu. Men me je milo što se go sam vlajko sam prijavija. A što kaže da sam ja iz ručaja njegovo meso, to so proštenjom da izvini. Jer ako je ručaja kakva, on je ručaja zajedno sa s moju ženu i paziti vlajča na rečovi jerbo je ovde sud. Ne, marger. A što se tiče za buđakliju, toj se ja ič ne ljutim i toj da mi ga je ja toj. Dosta gospote ubio, reče mi vlajko i ostavi parnicu, otide sa smejanje i sud, pa je pričaja po cel varoška koje izgubija parnicu sa smen. Čovek treba da je fifik kako ja, on će sa smen da iskoči na kraj. E, roda guću stendilskog tužba o tri reča. Neću ga zbog što je Adam. Sak ti molim te ne umlati kučku. A spanak, a meso, a parnica s, vlajka Milenkovog. To je sve ništo, sl te me neće što sam Adam. A godina i pol življenije kako se to vika. Pa to je ništo nego me ovija rečovina ljutiše pa sam i danas kako panđar ljut kad se setim. Neću ga zbog što je Adam. Molim duhovni sud da se parnica ova presudi na našu štetu, nek druga vidi vajdu od vlajče, ja ga poklanjam, a na vlajče blagodarim što me izveja na put. Pogledi sa s skučkuću stendilsku. Nek te ja da odgovorim na tužbu brakorazvodnu, a pisajagu je vlajko Milenkov, pa kad bidne ročište ja njima da pomerim dske u glav. Dođe i taj dn. Sudije popovi zasednuli, a u sred dibeli prota Rista, pituje krista. Ima Imali izmirenje i možli da bidne? Jok, vika vlajko. Jok, ja vikam, pa produži. Ja ovdje ne vidim moju nevestu, zakonu suprugu. Tu je njojan pomoćnik, zbori prisednik. Ona ne mora da bidne. Za sveligu zastupuje, pitujem ja. Za sve, gospodin vlajče, odzboruje vlajko. Molim za veštačku komisiju da se oprobamo za moje adamstvo što je go vlajko napisaja u tužbu. To i mora da bidne jer bo je to i za mene rezilak. To je i prvi i poslednji moj reč. Sg vi gledajte. Šta vi imate go sam vlajko, vikam u pricednik. Ostajem pri tužbu, a sud neka ceni vlajčino traženje. Iskočimo napolje da rešu. Boga mi dočekamo više od polovin u hodnik, pa se tek ču zvonce i reč neku legnu parničari. Sud je našao, čati brisednik, nema mesta traženju tužene strane jer se protivi blago naraviju i takve suradnje protivne prirodi. Sa tih razloga duhovni sud eparhije Niške rešio je da se tuženi odbija od traženja i pristupi daljem izviđanju. S tuj odluku ne sam zadovoljan i ću se žalim kad bidne vreme, go prisjedniče, a ne sam se nadaja da će suda drži žensku stranu. Šta ima još da kažete, pituje predsjednik Vlajkovika, ostajem na tužbu. A ja reko, prilažem u overen prepis parnicu sa gosem vlajka u opštinu Nišku za spanak i meso i s nju dokazujem. Da je gosem vlajko bija švaler, pa bega begao tija razlozi, nego će lže cel svet bajgim da moja žena otišla zbog to što sam adm. Kako da ne znaju ljudi i cel varoš da sam živeja sa ženu godini pol, tražim da se izrekne presuda da me je žena ostavila zbog ovija razlozi što sam gikazaja, a uglavno zbog spanak i tuđo meso ga sam vlajkovo zašto ga sram bude i na ovaj i na onaj svet.